Peb ua tib neeg nyob ces zoo yam li peb taug ib txoj kev, yim taug ces yim mus deb. Yog hais tias hnub no txoj kev koj taug, koj xav hais tias yog koj yuam kev, es xav tig rov qab mus pib dua tshiab puag nram ncauj ke, ces kuv hais rau koj hais tias txhua yam nws lig tag lawm. Ib txoj kev yeej muaj ntau txoj kev tshuam, muaj ntu phem ntu zoo, txawm li cas los twb tseem tshuav tus duab tshav ntuj ci rau koj pom kev. Tseem muaj huab cua txias zias pom tej roob hav ntsuab xiab xiab zoo nkauj, muaj me kab me noog quaj los kho siab. Kuv ntseeg hais tias yog koj ua zoo, txhua yam nws yeej yuav zoo xwb. Kuv mam nco koj xwb.